Dyma Lyfrgell Genedlaethol Cymru yn Aberystwyth. Mae yna nifer o bethau gwahanol yn cael eu casglu a'i cadw'n ddiogel yma. Yn ei plith, mae casgliadau o lyfrau, mapiau, lluniau, papurau newydd, ffilmiau ac hen lawysgrifau. Fel mae'r enw'n egluro, dyma bethau sydd wedi eu hysgrifennu â llaw. Ac yn ddogfennau a llyfrau, mae nifer ohonynt yn dyddio nôl ganrifoedd lawer. Mae'r rhan fwyaf o lyfrau heddiw yn cynnwys dalenni o bapur gwyn, ond defnyddiwyd rhywbeth llawer cryfach i greu tudalennau yn yr Oesoedd Canol. Croen anifail. Yr enw a roddir ar hwn yw memrwn. Roedd creu memrwn o groen anifail yn broses hir a llafurus. Byddai'r croen yn cael ei olchi, ei sgrwbio a'i grafu, tan ei fod yn berffaith lan, ac yna byddai'n cael ei ymestyn dro ar ôl tro tan fod wyneb y memrwn yn llyfn, gwastad a bron yn wyn. I ysgrifennu ar y memrwn, defnyddiodd mynachod gwilsynnau wedi eu creu o blu adar mawr fel gwyddau, twrciod ac elyrch. Roedd cynhyrchu cwilsy'n da'n grefft arbennig a gymerau llawer o ddawn. Yn gyntaf, gadawyd y bluen i sefyll mewn tywod poeth mwyn caledu'r siafft. Yna, defnyddiwyd cyllell finiog i naddu cromlin yn y goes a thorri'n sgwâr ar draws y pig i ffurfio nib. Yn olaf, cymerwyd y gyllell fwyaf miniog i dorri hollt yn y nib. Y ffordd fwyaf cyffredin i greu inc yn yr Oesoedd Canol oedd trwy ddefnyddio asid a geir yn afalau y dderwen. Mae rhain yn fach a chrwn ac yn tyfu ar goed derw ble mae gwynynnen wedi brathu'r hysgil. Byddai'r mynachod yn casglu nifer fawr o afalau'r dderwen a'i malu cyn ei berwi mewn dŵr. Yna byddent yn ychwanegu sylffad haearn a throi'r cymysgedd i greu hylif trwchus du. Mae'n anhygoel sut roedd y mynachod yn medru ysgrifennu mor daclus a chyson, dudalen ar ôl tudalen. Ond fod yr ysgrifen yn gywrain, mae'n anodd i ni ddarllen a deall ystyriau heddiw, gan ei bod wedi ysgrifennu mewn Cymraeg yr Oesoedd Canol. Mae nifer fawr o lawysgrifau pwysicaf Cymru yn cael eu cadw'n ddiogel yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn Aberystwyth.